Ki Balian Batur lan sisiané ané nglekas dados léak makejang pesu. Buih, makalukan bala wadua Puri Kawiyapurané malaib sangkaning jejeh. Ada ngemasin mati sangkaning ulung di abingé. Ada ngemasin mati ulian ngaplak punyan kayu. Ada masih ané mati ulian masiat. Dé Bendésa lan bala wadua ané kalah perang matulak ka Puri Kawiyapura. Digelis raris tangkil ring Ida Cokorda Sakti Blambangan. Garjita pisan manah Sang Prabu, riantukan Dé Bendésa lan para bala wadua pilih tanding sampun mawali ka puri. Ida Cokorda narka yéning Dé Bendésa sida ngalahang Ki Balian Batur lan sisian-sisiané. Rikala mirengang atur Dé Bendésa, Ida Sang Prabu kagiat, pramangkin sungsut kayun Ida Sang Nata. Kalah menang di payudan ento biasa. Da sangkaning madé kalah pesu sebet. Da pesan. Gelah tusing lakar nibakang danda tekéning cai lan bala waduané. Nu ada galah ngwalesang jengah panjak gelahé. Yén tusing ngidang ngalahang di peteng, gebug di lemahé. Yén 100 bala waduané tusing ngidang nyerihang Ki Balian Batur, 1000 bala waduané ajak buin kema magegebug cek lawan. Asapunika Ida Cokorda mapica piteket. Miragiang piteket Ida Cokorda, Dé Bendésa lan bala wadua ané kajerihang antuk Ki Balian Batur, serasa galang apadang manahnyané. Sakadi kapica bebayuan, prajani getihné ngedokdak, pesu jengahné pacang walesang tekéning Ki Balian Batur lan sisian-sisiané. Ainggih Ratu Cokorda, titiang pacang satia mabéla pati, metoh urip pacang ngarepang Ki Balian Batur lan sisian-sisiané. Asapunika semayan Dé Bendésa maring Ida Cokorda. Para bala waduané masuryak ngiringang Dé Bendésa ngrejek Karang Kedangkan. Satondén luas ka Karang Kedangkan, para bala waduané ngaturang bakti ring mrajan soang-soang. Mapinunas ring Betara Guru mangda mapica jayanti. Punika taler jero mangku mapakéling ring Pura Kahyangan Tiga, mangda Ida Sesuunan mapica karahayuan ring para bala waduané. Pajenengan Puri Kawiyapura taler kagebug ngawinang panjaké rauh ka bencingah. Makasami panjaké ngaptiang mangda bala waduané prasida ngalahang Ki Balian Batur. Teked di Karang Kedangkan, bala waduané ngendihang api tur nunyel pondok-pondok kramané ditu. Makejang pondoké puun tanpa gantulan. Nyaluk sandikala, Dé Bendésa sané kaliwat pedih nekoin pondokné Ki Balian Batur di Banjar Celedung Injah. Dé Bendésa nangtangin masiat. "Woi, Ki Balian Batur, yén saja cai sakti saja prawira, pesuang iban cainé. Kai Dé Bendésa nangtangin cai nyentokang kawisésan, pesuang iban cainé. Sing buungan pondok cainé puun tanpa gantulan." Ningeh ada ané nangtangin, Ki Balian Batur pesu di pondokné. Tuturné alus, tur ngajakin da bendésa negak sinambi mragatang wicarané. Ki Balian Batur mapangidihan apang wicarané kapragatang antuk bebaosan, boya nganggén kawisésan. Nanging da bendésa nulak tur nuding-nuding Ki Balian Batur nangtangin nyentokang kawisésan. Mapan wicarané tan puput antuk bebaosan, Ki Balian Batur ngisinin pangidih da bendésa pacang nyentokang kawisésan. Ki Balian Batur lan sisian-sisiané raris nyuciang angga, nunas karahayuan ring Ida Betari Danu. Sami raris nglekas dados léak. Sisian guru ajak makejang. Ida Betari Danu asung kerta wara nugraha mapica kawisésan. Jani adokang, centokang, mapan ada jadma nangtangin maksiat. Jani suba galah iragané nyelametang gumi Cledung Inyahe, tur nyelametang padéwékan iragané. Ki Balian Batur lan sisiané ané nglekas dados léak makejang pesu. Buih, makalukan bala wadua Puri Kawiyapurané malaib sangkaning jejeh. Ada ngemasin mati sangkaning ulung di abingé. Ada ngemasin mati ulian ngaplak punyan kayu. Ada masih ané mati ulian masiat. Da bendésa jengah mapan liu bala waduané ngemasin mati. Kabatek antuk pedihné ngabar-ngabar, da bendésa ané ngarepang rangda panumadian Ni Biang Putu lantas ngamuk. Rangda Waéng prasida katebek kanti mati. Nyingakin rabinné séda, Ki Balian Batur ngrana sika, nyuti rupa dadi garuda emas.